Сунтарулуһун агалбаһлыга Анатолий Григорьев бириһигер быйыл Сунтарулуһу гарбаатурдар ооньуулара диэн күрэх тохсус төгүлүн ытыллар быйылгы күрэхке кайдах туох болуга янока биһага Гавриил Михайлович кытта кепсетия кайын кайдан быһылаактык аһыга яна туох ханаалаак кытай бу күрэх туһунан. Төгүнүнөн вон арас күрэх барса бар, интеллектуальна күрэх катыя бар. Вон бу кеннеттен абсолютно күректен бар. Олдук капсагайга, мастадыгытыгар, бирган көтө тутумар кирген курдук күрекка, оны муту кая быһарбыт. Томонда хиҗаннар биге ваттар бит, ваттар бит этхан өттүнөн хайдан хылтагыл 90 онна гыттар нелектер бител банеллер. Делан халта Спартакиада теридде ол кудук болду быйыл 11 терәһем болар. Аны бу хылга болла бастыгы терәһем Спартакиада бу ботуда күрәхтерән хагалына. Быйыл билер бидән гыды 900 төгүлүн тыллар. Эйил онус болар десятилетия уже терелибитан аны бу быйыл ус Баһалаган Анатолий Васильевич терен хагалабы терәһенә бу хылтан хыл элбән жон кыттара элбән яра олус үчүй. Ахантын жебилигин салгы хамай бу жон көгөн тардар комур капсагай болуга оннотон же бука бары аны интерьерги сяга вакта ятı көрөк биттен эренеби. Сагай мен хамы хөбүлүр көрүңүм. Муманна эрки туага барда манна баарылы. Күйе, ымсага, уага она бу эдерде чапытын билин уя туактур. Тинададда. Сетте команда барыттан бу быйылгы күрәккә ан бастыгыдын кыттар нәһилектер эмия баалар бу холобура коро нәһилеги тәниме команда турорунаннар бу билеген эстафетага бастыгы местени ылылар аны билеген комур капсагайга кыл мүчө 2 местени статистикичи онтон жа аял кепсе бу команданы кайдак туроруннугу оннотон күрәккә кыттарга кайдак кысаналак турагы. Ота команда бәһә бир кибет кастан хада улахан кылга ола җибта. Аны бүйүн катабы Карабрапыт колледж кöyүнө роботун командатамыт бүйүн команда утолан пакетиңе киттинеп эстафета бастыгы комурга сайгы хунтардыктан хотторон кыгыла кисместе болду төчү рининники даана сәттөт көрүнгө
Kürekte самый зрелищный индиан хөвлүүн мастардахына. Мин аллыңа бөхөлөгөттөн кыттажыбыт 5 болан келбит. Күрек үшөй тыңаһыннах, тахамнах күстә хамандалар бар күстәхтер мен тахтан хок би. Бозымда күрәхтәре хаман тернәмит келен кыттаҗабыт. Жонната бу күрәхтә тимүгенә та тен үшү диһебит. Мастер дирезорта тыңаһыннах кишилер кеннәттән та басты местен алды. Устьян эхлеген атыттан батудда күрәхтәле кыттаҗавын амбастыкын манна. Онтан быел кыт хаянды кыттавыт теммит команда теренен кытынныбыт. Мин сахаян травын бу улуу сихигер нехлек олоктактараныр активный жаннар эбет. Күрәхтәһи тәһәнән әбәх кыттачыла хачонан будан активный тыгаһыннах чехней очко ахсыта ген олох. Отуда күрәхтәргә демет. Илемне нәһәлегеттән гәрән кыттаҗабыт. Бу билеген бәһесте химак була турар. Яһынна көтөгүдән хеттон килеләх кулга селит бар. Оны көтөгөн иҗәһәннәрдән тептердәрдәс кайда. Таbii команда чүдик кәрчимнәхтә кыттаҗабыт. Табар һәммәрме залга һаҗабыт жарыктанабыт. Тан сигене бәвит кыйны багырды. Hadi şu külək boltalar da begi komandandan bu ikkis kıtta hamut jegar ulus ko toxsus külək teyi boltalar evet bir iki yang kıtında da bastı kıtta hamut der ortak hoşa tebit bilgen hindi şu dibar ne ko kona komandada. Hıl naibe kelen koruk. Aslan toxta tar muat şey. Aha, kandık nehlek jagar. Bilimnir. Da sahil bileni bolar bura. Onda mekeler bit. Heyler bit bäbit heyler goruya xal. Onda kayını var kim küstä qalqayar bu. Xadatlarga balay datum. Ota hen onağız komandattan da orta hıcallar. Üşeydik kıtınırlar. Toqta taq kürağa bit. Erjanlar küstäqterten halınны bit höktü bit. Bu kanatlar digitin kördü bit toqta hürdäqter. Hunta adre kören baran ola höktü. Ola qata hıcal kurduktar. Eçi küstere de beti bit, kıqtara da beti bit. Командандан түймәктер кенелеттен тон бу личный күрәхтәһиләр хагалыннар. Окуттук бу личный күрәхкә мастерлар китбәттер. Ол олыһын би нәһлектән тор үсү бу личный күрәхтәһи китәҗәлләр.
Tördüs попытка удуттан бастадыут, бастамыт өйрөнкөтөн турабыт. Күстах утарсачылар, бүтэхеккелери үс команда боламыт. Тең очколар баны сүпүт антон же. Бир очкондан кайдыт икс болуп командан. Эхил онус явление көрөктөгө эсе күскөчөлөмүн келекпит. Онысы хаңа командалар эме келен кыттың яныңыраут. Мактан эмеде товарищтар бар, тренерлер бар, жоммор, эрге бар, бараларгар команда бар. Онна дальше больше. Манны күрөктө не екпит. Аны сылга эше эби манны буларга. Бодур күрөктө ачылегер уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Уруй! Айхал! Айхал! Айхал!